ешқашан ұмытпа. Егер гауһар болсам, неге жүзім солғын? Тастай күшті болсам, неге сағым сынған? Талай рет ісім шала болды менің, бірақ гауһарлар бәрінен мықты емес пе? Кім сенеді? Маған ешкім көрсетпеді өз жолымды. Қандай қадам жасайым, қай жаққа барамын? Не істерімді білмей, мен әбден адастым. Айтыңдаршы, өз жолымды қалай табамын? Кім сенеді? Өзгергім келеді. Let's get it.